Notorious B.I.G. I get it. Thank you. Wow. I'm sorry, but I see something. What? Oh, that's that crazy truck, Jay.
lot of horns going off. I want to be in. See if you can get one. Arm counter one. You gotta find an operator in this cab. Get him to honk. Hold it in the bottom right screen. Arm counter. I need that. Okay. Jay, it's your favorite thing in the whole world. What? A truck? A truck.
Wow. Look at that interior over there, Jay. Touching, you're wandering everywhere. And then I get in the left lane and they're like, oh, no, you're not. I'm like, yeah, I'm going to drive. Cadillac, but it's too dark to see it. Still pretty small. Wow, cab over heaven. Go that way. Dang. Ha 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 ha